Já, góðan daginn og velkomin í Föndur með Kela. Nú klippum við meðfram. Gott að hugsa bara svolítið jólin í milltíðinni. Á endanum enda maður bara í miðinni. Nú hér höfum við einhvers konar englarík sem að við dustum yfir spíralinn. Nú skal ég sýna ykkur. Það alltaf sama sem að við segjum, það neður fram. Og boltarnir tákna hvern dag í dagatalinu fram að jólum. Gjörðu svo vel, hérna voru tveir, þetta miðvikudagur. Og þá komið af glimmertúbunum. Byrjum á silfur, auglýsum ástæðum. Þið sjáðu kannski ekki ennþá alveg hvað þetta er. Þetta getur verið einhvers konar græn pizza eða eitthvað svoleiðis. En nei, því að nú kemur stjarnan. Já, það eru kannski einhverju glöggir áhorfendur búin að fatta hvað þetta er. En ég ætla ekki að segja það strax. Jæja, hér kemur stjarnan. Maður gata svona. Svona. Þá komum við að borðanum. Guðina bænum farið varlega. Við drögum spottan. Og hvað segjum við þegar hann komin? Spot on. Ok. Þá ekkert annað að gera en að bjóða jólin. Velkomin í garð. Jólin gengin í garð og hátíð í bæ. Nú ef að aðeins farið úrskeiðis, allt í góðum. Ef að jólatréð smá skakkt, þá komið að síðasta auka trikkinu, gamla góða klósettrúlan. Spottan oní, þið þekkið þetta, spottan oní, stjarnan oná, svona, og lím, jólalímið á, undir tréð, eins og pakkarnir, undir trénu. Gleðileg jól. Veistu ekkert hvað þú átt að gefa? Gefðu gjafir sem bjargar lífi barna. Sannar gjafir UNICEF. Sannargjafir.is